Diphu aroi along keter ke-er kevar bom ajok kache-orbupji aphan pining aningkan ingthang helang ma? Langtibuk pen Deigrung alangroi along ta Karbi Okpru ajutang katalondun. Chai Teron arong amekar Niya Sing Singnar hako aron atang ateng pensi Ruibap Anglong arit pen chubok asok amantung thoi kachevan. Nanglitum jirpi jirpo angbong komane hachi arni mate birthday katalonji aphan adim avedet. Adam asardet pen rat aphan pacho pajunji mate marriage party kipiji aphan mesen adim avedet. Office meeting kapadoji aphan adim avedet pusitame matha-ik nangne. Ladak elongver adim along amatsi nanglitum kenangji ason anta do-iketlo. Lapen AC room kabohaji avarsai ta longpon-ikji. Lasi apor phangno ne pin pen la aber ketok anumber along call-ikra humri dam-iknon. Dikrut Sarpo aboha along. Adim lake Dongmukak. Kardom, pini adap birta along pen neli Marvelous Rongpharpi, non arju-iktha birta angton pen. Diphu rongsopi nangkeliput aroi kapangthirji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen kuti kuti atangka padamsi aroi akung kijui lapen kangni adim selam ponlo. Bonta lapu-an klemdet aphi ta rat atum kacheroktok kavedet ajok, langroi alongsi aketer ason kevar bom ajok aroi kache-orbupji aphan derdelo. Kimprek akulat atum arnivang aketer kevar damver pen ajoksi bangso aroi abangke non kache-or chekji ansi nangdotanglo. Laso ateng jongsi thangnat kapangthir ave bonta aketer ason amungsi varthubom pulote alangroi abangke ajam nangchekom bompo. Laso ateng pulote ningkan kethom anbak aphi lote kache-or bupji anpinlo. Kedamtang apor ahut Diphu Municipal Board Chairman Rak Kro ahin pen kaningjepon atengke Diphu aroi along CC camera biponpo pusi ningjeponlo. Bonta nonpu anta CC camera kalisi keter kevar abangsi thekpon longbomlo. Laso ateng lasi bangso aroi keter kevar aphuthak kapangtonkokji aphan abidi Diphu Municipal Board ahin pen saideng ponpe pulote bangso aroi abangke che-or bup hangjangpo. Diphu rongsopi Langkanglong pen kejokvan kelongji aphan Karbi Anglong Autonomous Council lapen Diphu Municipal Board atum pen saideng pon asonte mesenji. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Sorkar pen kachingkibom KPLT song atum pen patirpi ponsi Jangmipo niphai throk arni Langtibuk along lapen Bokajan Youth Forum atum patirpi ponsi Daigrung aroi along Karbi Okpru ajutang katalondun. Hako penta ili Karbi akhei along Okpru ajutang do. Ningkan esek pen ephong Jangmi achiklo kechengsi aroi mate niphai throk arni ke Karbi Okpru ajutang katalon arni lo. Karbi Langpi, Kopili pen danglok kaprek kaprek aroi along Karbi Okpru katalon pensi bangso ajutang pini arni anta nangpangtang ponbomlo. Lason thakthaksi Jangmipo niphai throk arni sorkar pen kachingkibom KPLT asong ahin penta patirpi ponsi bangso Karbi Okpru ajutang ansose kapangtang pon thekji aphan pura rong asar, rong amekar atum an pen cherap chetosi Langtibuk along Karbi Okpru ajutang talondun. Karbi Anglong Live kelang abang kardom pajirlo. Anpar sitame pini Karbi Anglong along pini Karbi Okpru, Karbi Anglong Live pen puthot kardom pajir theklo. Pini nanglitum aphan kepaklang nangtum lahenlo je pini dak Borjan ahavar mate Bokajan LA angkang lo. Borjan ahavar Dillai Langtibuk along. Ladak langroi ke avelo bonsitame alanglitum ning chekhang un-e si dak KPLT M asor pen rong asor kadokave chingrumsi ladak Karbi Okpru pu labangso ajutang kepaklang pon aphan itum aphan pon laso ateng si nelitum non ladak si dolo lasi non la alangli korte la ok Okpru kelong la rang itum aphan paklanglo, lahenlo alangli aning arongpik pensi labangso ok otam si itum aphan paklanglo. Lasi lapuson Karbi Okpru pen ko-an aning arong pu alam tame muhe itum aphan penang an thap ponlo, pachini ponlo, lasi. Karbi Okpru pangcheng ponlo. Athe ilitum ha phusar phisar adin pen tame Karbi akhei atum ke ok kekru. Apotsi pini ilitum kadokave kebi kethe Sarlar Tingthong Ronghang kadokave ilitum chetongsi labangso Karbi Okpru pu pini pachun ponlo. Nelitum inglong arlok dobom ahut nelitum lason asai deng pon thekthedetlo. Pini thoi vanglo. Karbi Okpru kapangcheng ponlo nelitum KPLT a-camp pensi nelitum Karbi Okpru kapangcheng ponlo. Hala konat adim lo ne pini? Pini dak Langtibuk Sati Teron Rong alongsi nelitum pangcheng ponlo. Nanglitum pen mane kechengsi lo lapuson Karbi Okpru along nanglitum sai kedeng pon. Sai kedeng pon nelitum kechengsi. Kosonlo nanglitum? Lason thakthaksi halapu Nilip constituency kaparlo Koilamati ahavar Deigrung alangroi along ta Bokajan Youth Forum atum patirpi ponsi Karbi Okpru ajutang talondun. Koilamati, Nambor, Chokihola lapen kaprek kaprek ahavar pen bang suri sose amuluk atum bangso Okpru along chetodunsi ning arong aje pen ok ridun. Ok kiri ahut ok kethe kelong ketheknei atum aphan Bokajan Youth Forum pen nong-e pajir ponji pusi maiphu Barnabas Killing ahin pen pangdak pon. Sitame birta ketok bom apor ahut ke madu aphan ta nong-e pipon longlelang. Ok kethe ke le non thekthedet ma longledet lo. Arleng do ma chetong? Oh, penang an do, bang pharo pho throk ba army chetong. Han birik pen ma? Han birik pen tho. Long bang do ma hak tong? Oh, penang an do ma long bang do. Jar kedo atum bang ke. Ok kethe ta long. Thekdun longlo, thekdun long chot an vel lo ta. Nutheng pini na long ma? Oh, long. Nutheng ta long. Then nutun hai ok ta long. Something bang lang ma an long ui. Nutheng pini long he jong na. Nutheng long, Babuni long. Pe Nuhong. Ok Nempo. Ok Nempo ta long de. Nuhong. Long bang dopik lo ma? Long bang dopik lo. Ok sangti ke kora si bang mak dom tong prong. Kenep atum penang do. Bokajan pen Anand Terang lapen Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Hem me kechodet kesung kepho hemtun atum nangrapdun tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang pen MAC Rina Terangpi atum aphan kachiningri. Hamren Police Station kaparlo Badong arong Kiling Longri Habe Ramsing Kramsa hem along kedamtang Jangmi niphai throk ajo porphai kre-isi ra chitim ahut me chopidetlo. Konat kopi koson pen tong bangso me kethurlone ajo jirlo apor ahut mek-i mekthu lapen manghu mangram-et ajoine me kecho apor ahut thangta pejokdun thekthedetlo. Hempi pen hongpharla humni ta me kechopondet ajok ongdung hormu hortar kanhok dolo lapen lakh pho sose amui akhi adat nahokponlo pusi hem ahemphu atum pachinipon. Hem me kechopidet kesung kepho ahemtun atum ningduk chipiponsi tongsekot pen kacheharjak thekji aphan nangrapdun tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen hadak Amreng MAC Rina Terangpi atum aphan kachiningri padopon. Dalo, lasi tuve bai kre-isi ra chitim napor pen neli hem me chopondetlo, lasi koson pen ne kechopon abangke neli ta meyang lo mathen detlo. Amatsi non isi chiningri ponji ke lalo, Karbi Anglong mate Team Karbi Anglong ning chethenei mate chinghonnei Tuliram sir CEM alangliphan netum aphan nangkerap nangpini si alangliphan choningri ponlo. Lasi pen dak Amreng homosti mate dak local MAC Rina Terang. Ke ingbut det, me chopon detlo. Pen ke hormu ri sop ta lo, anke ne phone chihum ni puma, anke la me nang inglek luk lo. Document se voter ID, PAN card, Aadhaar card lahai. Sop lo. Chopon detlo. School certificate ave? School certificate abang ke lata do ke dolo he. Ke, anchot lo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Mahamaya constituency kaparlo jasemet Virvar ahavar kedo Chai Teron arong amekar Niyasing Singnar adon arap atum pen inglong arit katiki chubok asok amantung hako aron atang ateng pen thoi kachevan ahut Karbi Anglong Live ahin penta kachetongdun. Karbi akhei atum hako phusar phisar akai ahut penta inglong arlok ingnam ajosi ason ason asai kachotiki amo do-an ta choklem chodam pensi labangso pirthe along rengdok rengni pen dodunbom vangbomlo. Hako penta Karbi akhei atum ke inglong arlok kedo ahut than theli, langroi langjeng arnam, inglong arlok, havar rongker, pam rongker, longle ahi-i, lokhi achekema, havar achekema, thirem thiro ase, prisam ase, riso arnam, me aporom, dengja ase, akangduk kecho ase lapen longri longpat kachepame ase pen danglok penang an asai angdeng ke hako pen aron atang ateng pensi aron ban kirim a-Karbi atum asitin ase choarkli chophijo pondet aphisi choklem chodam amo do-an chepatirpi ponji. Laso ateng pensi Virvar Chai Teron arong amekar inut Karbi ajutang jubat anatthu aron atang kethek pame abangphu anparta KYF along lun barim kan barim kachepate ahut kangsaidunver abangphu Niyasing Singnar alanglitum hem isi kedamtang Vosik achiklo pen Ruibap Anglong arit along prekjam asai kachotiki amo do-an jasemet chubok asok kachotiki asai choklem damlo. Chubok asok mendet pen aphi puthot Matijong achiklo si inglong mandu along mate jimtim abui semarpo. Laso aphi Jangmipo achiklo puthot hako phusar phisar akai ahut aron atang ateng pen adon arap atum pen chelang rappetsi rong asar aphan manpeng pen cheparju dampo. Laso aphi klengdun klengsarpo atum aphan cheparju dam pen jengtoi jengni pen kathi budam rintipo. Inglong arit jasemet mandu mate jimtim soisi kathi pangrum pen buipo lapen Karbi aron ban aron atang ateng pensi aphrangsi churim chubi chekema lapen jimtim ase karkli padoponpo. Labangso ase kapanong pen lake jasemet sok kevan longji aphansi volok ejon lapen vo-angpi ejonsi enpo. Laso aphi tovar suding chubok asong amantung inglong arit pen jengtoi jengni kibu karbak pensi vang rintipo. Purbu along ta dopo. Purbu along ta nangtum klem ponji. Klem ponpo. Oh. Te hula dak, alanglitum ladak pen kedam esek alanglitum langroi langjeng par ponji. Lapen haladak la, alanglitum la, vumu bukan sitame chelang ponji, vu sitame that ponji. Lapen la, Lukhi Arnam aphan alanglitum, dohai chohang ponji. Mane, Arbung. Arbung kadokave chepame ponji pen. Haladak sitame alanglitum thoi lerok pusitame, alanglitum, hem arit lerok pusitame alanglitum la, kaprek kaprek alanglitum keklem pon nangji dopik lang, lasi ilitum pusitame Karbi Anglong Live pen, kecheng pen kejut an ilitum humri dun na. Den Arong pen Bikrom Teron, Karbi Anglong Live. Umlarong Ronghan alongri Habekong atum ningkan esek okhan churi along rubo kapethek pen lake Vothatlangso arai inghin abi pen helo pu Karbi Anglong Live aphan share akorte longri Habekong atum klardak alamthe kapachini pon. Ili Karbi kurpho asangho atum kachinghon manpeng kedo nonputa keprai un-e pin ilitum angbong kachikimo bom alangroi pulote la Karbi Langpi aroi henlo. Hako areng kelok atum nangkedo labangso Tika Anglong pen nangkesun jongsi nangli arum anat nangpangno le pute Sangti Mili ari, kove bithi abiri ari aroi nangkeli la Karbi Langpi henlo. Tirim teram kemantang a-ove akai ahut pen ilitum bihek ako ekethan tekang to asupo mek prangnon. Karbi Langpi aroi ha jaho pu ekapachini tekang alam nonpu ning dolang. Chethan chethan kapale alam lapen ilitum angbong kachini damvek kachesik dam nangji tema. LDRB Bank pu la-an akejume anta non bangso amen avedet chenam. Assam Gramin Vikash Bank pu nangkelarpi asonsi Karbi Langpi aphan Borpani pu mantu neta kroidun ik nangne binong. Karbi Langpi henlo Karbi Karbak khei ajutang hako penta Umlarong, Ronghan alongri Habe Kong atum ningkan asek ok han kachuri adimlo. Ningkan asek ok han kachuri mate ok kepru asai kenangsot tema. Labangso aphuthak Karbi Anglong Live Executive Editor Rongbong Terang alamthe lapuson henlo. Itum Karbi Langpi hako itum aphisar phusar aphurun pen semi ilitum aphan nangpachini je Karbi Langpi. Lahei ilitum dak Umlarong Ronghan alongri along labangso pini ok kepru labangso Karbi atum hako pen tame ok kepru ok han isi kachuri pen isi kopai lapen hini abangke ningkan asek ningni ning-ot kachiti bangso Karbi Langpi along ke ilitum hako pen tame ningkan asek ok pru bom. Ilitum angbong kachini dam ikvek nangji aphurkimo lake non pini aphan chot kali. Lake momo a-ove aphurun aphan ta than pachini ponvek nangji alam. Athe Karbi Langpi lake hako penta manpeng kave alangroi kali. Umlarong Ronghan alongri Habe atum ningkan asek hako penta bangso alangroi along ok pru bom. Tangte rubo angden konatlo lapen kodak adim alonglo kepajut dampo. Labangso aphuthak Karbi Anglong Live karju. Ante isi abang nangliphan isi karju ingtung abangke nangli si chebem phuveklo apotsi nangliphan isi nangkarju abangke kodak pensi ok si kapajut dam ma labangso aphuthak nangli. Nelitum kecheng ke ha Vothatlangso adung inghin abi pen nangchengpo, pen dak nelitum a boha ke irrigation alongsi non ingtonkok. Aphrang phrang ke ha aber anchot oso chihing abi par detsi so a boha abang kapathirthir te bonsita nonke la tomon arve dokok amatsi dak IB paka amatsi nelitum dak IB amatsi boha pathik de. Ningkan esek Umlarong Ronghan alongri Habe Kong atum Karbi Langpi aroi along ok han kachuri mate ok kepru asai kedengpon ikbom lake koloso apor iklo. Nelitum pini an dak Umlarong Ronghan alongri ok kepru puke nelitum arnisi bolo keter pu pu ahut tema halaso ahut si Habe do-an pensi nelitum chingki chingvaipo, pining ke masi ok chevangphu, ok pri ok pru pachevangphu nangji ma, komatsi labangso klem nangji ma, labangso kachingki chevang, kachingki kachethan do tema. Nelitum pini an neli ok kepru tangta ningkan thomkep bak dolo. Seta rubo abangke nelitum Habe tema rubo ke la inghin abi along helo. Inghin abi along helo nelitum hako pen arubo lo. Lasonsi ningkan thomkep apor ok kepru kachepahemphupon longtang Ronghan Habe Kong pen Karbi Anglong Live aphan nangpachinidunlo. Umlarong Ronghan Habe Kong atum ningkan esek jongsi ok pruji le pute kopi koson aron pensi Langpi aroi aphan kachekhi chekhengpon nangji. Laso alangpi, Karbi Langpi ase arkli nangji. Ase arkli ta mesen, tobe, nelitum arklilo. Vokan ta mesen, bohun vokan ta mesen. Lasi anam ta ipichomlo. Karbi Anglong Live pen seme nangliphan kardom pajirlo de ho. Ansose nangliphrang seme hormai horthai nangperklar nang, ansose kirok kerang seme, ansose seme sadu keklar. Lasonsi karkli kaphejo adan adi kipi pen kipru kachepahemphu-vek Borsing Teron Ronghan Habe Kong aphan Karbi Anglong Live Executive Editor Rongbong Terang pen Sipong Rumar keklar akardom pipajirponlo. Karbi Anglong Live pen seme akehai serkorte Borsing Teron aphan seme ahirjume pilo, alangli kachepahemphu along, Umnarong Ronghan alongri along pen chot kali, labangso ok kipru along nangkedun, alir along nangkepidun, kaprek kaprek alongri, kaprek kaprek ahavar inglong pen tame nangchetongdun lapuson, gari motor kachepek un-e lapuson si ilitum Karbi Anglong Live pen kevangbom ahut seme thekponlong. Lasi alangli khi me, rok me, ran me ansose alangli khi kerok keran along hormai horthai alangliphrang seme pa-arklar nang, lasi alangli choklem me chodam me, alangli kaidingpi along seme, alangli kaidingpi along seta kachoklem kachodam seme katikuk ave, labangso angthek abangke pini labangso Karbi Langpi ok kipru along kachepahemphu pensi angthek abang. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.